mierda, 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 mierda. No, no, no. Uy, los techos. Hola amigos, ¿cómo estamos? Tormentón aquí en Puerto Varas. Estamos empezando un nuevo video. Puerto Varas, Chile. Se complicó el día, se ha tornado muy tormentoso, muchísimo viento y algo de lluvia, ahora paró un poquito, pero bueno, eso no nos va a impedir hacer una caminata. Aparte porque es la única oportunidad que tengo para hacer una caminata. Así que bueno, igualmente le vamos a poner onda y lo vamos a disfrutar, ¿sí? ¿Vamos? ¡Vamos!
tiene un metro de distinto, claro. Que es una bolsa grande, ¿no? Después nos hablamos del baño, ¿ya? En el baño será las manos. Frente la Municipalidad de Puerto Varas.
voló la gorra. Se me voló la gorra. Impresionante el viento. Una preguntita, disculpen. ¿Por acá sigue el centro? ¿Puedo subir a la ciudad? Sí, mira, tú puedes llegar aquí, justo arriba en el plan hay una calle que es hacia allá. Luego subes y a la derecha. Y ahí Gracias. encuentras-
muchísimo viento en este momento. Por suerte paró la lluvia. A ver si podemos terminar bien el video. Pero un viento tremendo, tremendo. Las olas que hay en el lago, impresionante. Está lindo cuando en moto hoy,
Pedro Aguirre, Puerto Varas. Miren esta casa abandonada, parece abandonada, no sé. Qué arquitectura más extraña. Media escalofriante, ¿no? Medio de película de terror. Falta que salga Freddy y estamos completos.
Sigue el tremendo viento, pero pudimos hacer el video y sin lluvia, gracias a Dios. Así que bueno, disfrutando del paseo, de esta aventura tormentosa. Bueno, espero que sí. Les agradezco mucho haberme acompañado. Si les gustó el video, den like, compártanlo, suscríbanse al canal, comenten sobre el video. Siempre contesto a todo el mundo que me manda mensajes. Les mando un abrazo grande, nos vemos en el próximo video. Chao.